seorang pejabat tinggi tentara, pangka jenderal. Iya lapong jenderal e, minggu-minggu lao okko praktek e, ko dottoro e. Makkedai lapong dottoro, magai tori nakennai tekanan darah tinggi. Jaji, sampai kemudian sudah level 4 pabbura yaleangngi, dena melo paja ro tekanan darah tinggi, tori pole moi. Sampai akhirnya rewe si pemeng lao ko dottoro e, maka dikasihlah dia resep. Tulis, dokter tulis tangan resep. Baru naleppi-leppi ero napariampello i, tabe, Pak. Iyana paccappureng loki ko iyae. Uppanna-uppanna iye resep e taukkai, tapakai iye pabburai ko lalengnge, na de nasau itu denre, lasa tekanan darah tinggi, taja na tarewe lokko ya, sappaki dottoro lebbi makanja'e. Ternyata masalah malebbiku engkae hadir, setelah sampai di rumah dibuka resep itu, ternyata ini jenderal ini berubah. Apa perubahan yang terjadi? Moto'na mecawai, melo jokka lo kantoro'e mecawai, lettu'i kantoro'na mecawai. Padahal selama ini dia tidak pernah seperti itu. Sampai akhirnya masalah malebbiku engkae hadir, benar, sudah 1 bulan tidak pernah lagi kena tekanan darah tinggi. Makkutana lapong bene, makkeda jolo, Pak, naga siseng ero resepna ero dottoro ero. Mecawai. Makkeda resepna dottoro e, tidak boleh tidak tersenyum di bawah dari 200 kali 1 hari. Jadi 200 teri tersenyum dalam 1 hari. Ternyata benar itu mampu menurunkan, menyembuhkan tekanan darah tinggi. Engka pappaseng nataroaki anre gurutta, salah satu ulama sekaligus yang menurut kesaksian ulama-ulama lain, iye anre gurutta sudah mencapai derajat wali. Nigaro alena anre gurutta Al-Junaid Al-Baghdadi. Makkedai pattarona anre gurutta Al-Junaid Al-Baghdadi, engka eppa paramata mattappana rupa tauwe. Nanigi-nigi bolai denre iyero eppae paramata mattappa, majeppu engka tu itanrere onronna ri Puang Allah Ta'ala lao ri onrong matanrewe. Namuha de'na siaga paddissengenna, namo situju-tujumi amala'na. Kegaenaro masselleng malebbikku engkae hadere eppae paramata mattappana rupa tauwe, iya engkae narampengekki anre gurutta Al-Junaid Al-Baghdadi, nomoro siddi iyanaritu nyameng kininnawae, nomoro dua maraja mappakkatuna alewe, nomoro tellu mabessa mabbere, nomoro eppa makessing ampe kedoe. Nomoro siddi masselleng malebbikku engkae hadir, iyanaritu manyameng kininnawae. Iyatu itellae nyameng kininnawa masselleng malebbikku engkae hadir, dalam hidup ini, iya jettu ko to moloi sussa na to masussa lalenna memang. Makkutoro ko to moloi nyameng na to manyameng lalenna memang. Acilakappa gaha okokkoni nyamengnge tuli to melo masussa. Nekia itellae manyameng kininnawa masselleng malebbikku engkae hadir, namo okkoi tujunna masussae tuli manyameng to. Iyana he itella nyameng kininnawa. Pekkogi batena appasilennarenna iya denre nyameng kininnawae, nomoro siddi tu to manyameng kininnawae sitinajai tuli mecawa-cawa cabbiru tappana. Selalu tersenyum. Jadi makanya Ibu, okko meloki turi magaretta pulana, talai sara maccammingnge, tagguru-guru ro turi mecawa-cawa cabbiru e kelona cammingnge. Supaya bapaknya ini selalu jatuh cinta. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura napraktek iyagae, bahkan itu Nabi memang iyaro tappana turi mecawa-cawa cabbiru memang to. Dan itu menimbulkan kesan yang menarik bagi siapapun yang melihatnya. Jaji engka siddi kallolo namanya Sumamah. Iyaro Sumamah termakan provokasi oleh kaumnya. Ipagguru-guru salai, sehingga nabenci Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam tingkat kemarahannya dan kebenciannya, akhirnya napunia-niai melo wunui Nabitta. Maka nabawanni bangkung Nabitta ko yolona Baitullah. Apa makkedai karebanna tauwe, ko Muhammad melo musappa, okko yolona Baitullah, nasaba okko mitu tori mattawapa. Nabawangi bangkung Nabitta. Magi nengka ro masselleng malebbiku engka hadir engkana Nabitta mattawapa, macawe konroanna Sumamah tettong, magi nengka siduppa mata Nabitta sibawa Sumamah. Wettunna siduppa mata macawa cabbiru Nabitta. Makkeda Sumamah, wettunna nacaritai kejadiangnge, nappai cawa-cawa cabbiruna Muhammad uwita, lennye'i cai'e sipolo kokko lalenna atikku. Jadi ternyata ero ko macai tau atau macawa cabbiru itu bisa seperti air yang memadamkan api. Iya Nabitta naparatte. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maddeppe Nabitta. Nacampa-campai Sumamah, makkeda idi netella Sumamah, de nakkeda iya'na. Engka mopa caina sipolo mani, de napolo pada nangero. Nappa nita Nabitta mecawa-cawa, lennye'i caina sipolo. Sehingga makkeda Nabitta nacapu-capui arona Sumamah, aga napodangngi, makkedai Sumamah, "Okko tanga-tanga ko engkaji sara ininnawa mubawa ri lalenna atimmu, pasegenai iya atimmu Sumamah e. Sehingga ko naboleko sara ininnawa, maloga nyawamu, tette'i manyameng pappeneddimmu, de mupusussai." Aga naseng Sumamah, ri wettunna nacampa-campaka aroku Nabi Muhammad, surona Puang Allah Ta'ala, sininna iyaro cai'e ko lalenna watakkaleku lennye maneng, berganti menjadi kecintaan. Natolai Puang Allah Ta'ala mancaji pappoji. Sehingga dengan kecintaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya Sumamah masuk Islam. De naseng nengka upineddingi nyameng pada-padae wettunna engkai Nabi Muhammad, surona Puang Allah Ta'ala, nasappuru aroku, tania pato nyameng. Sehingga semua amarah dalam diriku menjadi hilang dan berganti dengan kecintaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebatna iye nyamakkini nawae, Bapak sekalian. Jadi, wengngerangngi baca-bacana neneku, pura napagguruangnga. Makkedai baca-bacana, "Jokkaka ku madatu, soweka ku marung, natappaka uleng tipu, nawellang esso malolo." Iya na pattimpa'na cawae, unganna sengerangnge, pucu'na uddanie. Iya, iya baca-bacae, Bu, Pak. Amo tori tabaca, okko tori mattamusaki, de nakanre. De nakanre. Nasaba lampena iya baca-bacae dua mi bawang nakkattai, alebbireng sibawa nyamekkininnawa. Namo tabaca-tabaca iya baca-bacae, narekko de tamalebbi ampe kedo, de nakkanre. Sehingga pada hakikatnya, iya je tu kongka baca-baca napaggurungekki to riolota, tania iyaro baca-bacae melo le apala, aga maknana iyaro baca-bacae melo ipaddibola ko watakkaleta. Jadi, ada bukunya nenek saya waktu pergi Mekah, tania nenek uttuku, Pak, Bu. Ambo'na indo'na indokku, ambo'na indo'na makku. Ero bo e makkukkoe ko kerawai biasa buru, onro toana nero bo e. Salah satu yang saya pelajari dalam buku itu adalah engka tella cabbi basa'na Nabitta. Biccu mopa ero. Utanaini neneku, aga tella cabbi basa? Nakkeda itu tella cabbi basa cenning rara. Wih, anjasa. Ternyata koro boe aga cabbi basa'na Nabitta naseng koro, engka biasa baca-baca, biasa mulai baca. Okko to makkedana, "Bismillahirrahmanirrahim, budduhong, subuhong, kuddusong, badiong." Jeppa ero. Aga denre koro denre keteranganna, itu akan menimbulkan cahaya dalam wajah kita ketika itu dibaca. Sehingga makkedai engka to neneku jago, nanre bangku wettunna tuo. Tapi na bessi matong punui. Iya. Mage ko tana Mekka, napanna engka tau nala poto. Ko tana Mekka. Iya. Bessi matong punui. Aga wettunna berbincang-bincang ka tentang persoalan pake-pake, nakkeda iya tu na itellai pake-pake makkue he. Mariawa mopa angke'na. Magai, okko makkada ko kabba ko denanre ko bangku mariawa mopa angke'na, nasaba magi engka mopa atinna temi pejajariko. Engka mopa balimmu. Kegaena pale nene kaminang matanre pake-pake, nakkada kaminang matanre pake-pakewe iyanaritu nyameng kininnawae. Iya makanja, akko macai tauwe, natuju mata ko tappa manyameng pappeneddinna. Iya makanja, okko melo te pejariko, tappa natuju mata ko tappa tawali ero atinna, pole ri ati majana lo ri ati madecenna. Pekko carana, nyameng kininnawae. Jadi, ternyata iya tala nyameng kininnawa, umma selleng malebbiku engka hadir, tania anu pake-pake mariase. Makanya, umma selleng malebbiku engka hadir, yang pertama itu to manyameng kininnawa itu ricabbiru-biru, mecawa-cawa cabbiru rupanna. Magi nengka mecawa-cawa cabbiru itu muncul dari kegembiraan hati. Tori masennang-sennang iyaro atinna. Okko masennang itu atie, mabelaki pole ko sussae. Iya. Mabelaki pole ko sussae. Makanya, ciri yang kedua dari orang yang manyameng kininnawa, iyanaritu to iya engke degaga sussana. Nabitta naparatti sia gagae, degaga sussana Nabitta. De nengka namasussa. 10 taung Anas bin Malik monro ko Nabitta, mappammula 10 taung umuru'na nengka mancaji pembantunna Nabitta, aga nasengnge Anas bin Malik, de mana nengka lawitai cicammo Nabi Muhammad masussa. De nengka namasussa. Apa idi cedde-cedde masussa sikki. Iko carana memang nyameng kininnawa ko makkoro. Ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma selleng malebbiku engka hadir di Madinah, engka siddi tomatoa, orang Yahudi, orang tua itu buta. Dan kemudian karena tuanya dia sudah ompong, de naga isinna. Naekia dia termakan juga provokasi. Makkeda, "Iyaro Muhammad tau ja," maka berdirilah dia, dia pengemis. Berdirilah dia di perempatan kota Madinah, selalu berteriak, "Eh, aja gaga depperi Muhammad, itu Muhammad pabbelleang, itu Muhammad tukang sehere," dan lain-lain sebagainya. Melihat ini, sahabat banyak yang marah. Tapi malapor ujo sahabat, "Eh, surona Allah Ta'ala, engka jerri tomatoae makurang ajara e." Aga nagorangi? Idi meni basurna Allah Ta'ala, okko makkadaki sampelling, lo sampelling makkukkue. Melihat reaksi sahabat seperti ini, nasaba Nabitta degaga sussana, justru mengkhawatirkan jangan sampai ada sahabat yang tidak bisa menahan emosi dan kemudian berlaku kasar terhadap orang tua ini, Nabitta justru okko pura massempajang loro, rewa elo bolana, "Ya Aisyah, ya Khumairah, aga engkekko tu?" Engka roti surona Allah Ta'ala, alianga mi. Ero rotinna Nabitta, de napada rotinna secara umum. Rotinna te mapeca, rotinna Nabitta roti rakko. Makanan orang miskin. Jaji nala ero denre rotiana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninappa nalawi ero to butae. Ero Nabitta, okko maddeppe koro lapong to buta, de nengka namappesadda, de namabbicara. Maddeppe bawammi, pura maddeppe, nala limanna lapong to buta. Itu orang buta bercerita, makkeda ko nakkatenni limakku, depa nissengngi makkeda Nabi Muhammad ero. Okko nakkatenni limakku Muhammad, tanaja pato nyameng loro lo pineddingi. Okko nakkatenni limanna Nabitta, ero Nabitta nalani denre ero rotinna, nappa nakacoca. Jaji Nabitta sendiri kacoca ero roti rakku ero nangero. Pura denre nakacoca nasaba tau sippo, natimpu denre ero lapong to buta, massella malebbiku engka hadir. Yakkada ini natimpu mopi. Dan itu berlangsung sampai Rasulullah meninggal dunia. Maka makkutana pangulutta Abu Bakar ko anakna, "Ya Aisyah, agapi kira-kira iya engka napegau surona Puang Allah Ta'ala de lo pegaui?" Makkeda pangulutta Aisyah, "Eh, ambukku, engka tu he, okko tengngana kota Madinah he, tau buta, tori makkada-kadai surona Allah Ta'ala. Esso-esso ero surona Allah Ta'ala lo panre tangessoi. Aga napanrengi roti." Maka berangkatlah Abu Bakar. Jokka toi. Iyaro kasi lapong to buta madodo-dodo ni saddanna. Aja gaga reppe Muhammad, Muhammad itu tukang sehere, Muhammad pabbelleang dan lain sebagainya. Nengkalinga engka to maddeppe, tappa rewe sumange'na. Nasaba magai? Ternyata iyaro selama iye tau lo panre, muddani lapong to buta, magi kasi degaga tau lo panre kae. Nato ringkes sosso. Engkana tau maddeppe rewe sumange'na, engkani. Nappa yakkatenni limanna ko pangulutta Abu Bakarang, tassempa menni aronna kada ibellei taniai. Apalagi wettunna le timpu massella malebbiku engka hadir, tappa namiccuang ero denre roti tame sumpanna. Napodangngi pangulutta Abu Bakarang, "Eh, aja mubelle kambu. Tania iko yang selama ini datang menyuapi saya, tania iko." Terri pangulutta Abu Bakar makkeda, "Iye, tania memang iya. Iya tu, iya engkai selama ini, torilo panre tangessoki, iyanaritu alena suro malebbi'na Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." We, nappai sadar lapong to buta makkeda, "We, kasi'na Muhammad, alena pale tori wakkada-kadai, na alena torilo panre tangessoka." Kegini pale lao Muhammad? Makkeda pangulutta Abu Bakar, rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, oh, menangislah sejadi-jadinya orang buta ini. Napakkuasa sekali. Sampai akhirnya dia masuk Islam, umma selleng malebbiku engka hadir. Ya, Nabitta degaga susana. Ijambangi ni yolona tanganna, de mupa ga susana. Apa idi kapang degaga. Engkana makkoro, taniana patu. Nulle kapang uno bangku na legetteng. Ya, degaga susana. Iya. Makanya umma selleng malebbiku engka hadir. Nah, karena Nabitta degaga susana, makanya terimopo nyamangnge ko alena. Okko degaga susana tauwe, Bapak Ibu, de napaccai-caireng. De napaccai-caireng. Makkeda Nabitta, sijajana tau paccai-cairengnge iyanaritu tau iya engkae malomo macai, naikia ko macai metta napapinra. Sikanja-kanjana paccai-cairengnge iyanaritu tau iya engkae de namasija macai, okko macai tacciceng masija bole. Nah, jaji de tamariga macai, tetapi ko macaiki, tappa pabolei masija, aja taputai ri laleng ati. Nasaba ko tori taputai, idi tu masessa. Dendam. Makanya, Pak, apalagi je idi ye, umur-umur 40 e nalo yase e, aja na tapa dibeli sussa aleta. Nasaba magai, Ibu, aja na tapa dibeli sussa aleta. Magai, iyaro idi pada engkaki ijajiang, tentu kan ijajiangi pole ko maneng nyamengnge. Pak Budi. Pole ko maneng nyamengnge ijajiang. Tentu narekko meloki rewa ri Puang Allah Ta'ala, metoki rewa ri gau engkata manyameng. Iya makanja. Okko to rewa ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Puang Nabi, Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Eh, nyawa masennangnge, nyawa manyamengnge, rewako ri pammasena Puang ri gau engkamu yamasei. Pekko carana meloki lolongeng iye nyamekkininnawae ri gau engkana rewaki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, okko sossoki maranaka. Naiya yagagae de nengka bawang, yagguruipa. Makanya, tagguruni makkokkoe, okko moloiki sussa, aja tapusussai, tapunyamengi. Nasaba insya Allah ko tarima nyamengi ragae ko to moloi sussa, malomo sussa la yoloi. Lalu bekka temmaka sape nasengnge tomatoatta. Nasaba magai, magalaki mappasituju. Aja na anu cedde ni terus melo yappangewangi. Magi na to mappangewang nasaba pada aleta mi la yaseng. De to melo mappasituju. Nah, masussani pappeneddingnge. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ada pernah saya baca sebuah kisah tentang seorang pejabat tinggi tentara, pangka jenderal. Iya lapong jenderal e, minggu-minggu lao okko praktek e, ko dottoro e. Makkedai lapong dottoro, magai tori nakennai tekanan darah tinggi. Jaji, sampai kemudian sudah level 4 pabbura yaleangngi, dena melo paja ro tekanan darah tinggi, tori pole moi. Sampai akhirnya rewa si pemeng lao ko dottoro e, maka dikasihlah dia resep. Tulis, dokter tulis tangan resep. Baru naleppi-leppi ero napariampello i, tabe, Pak. Iya napaccappureng loki ko iyae. Uppanna-uppanna iya resep e taukkai, tapakei iya pabburai ko lalengnge, na de nasau itu denre, lasa tekanan darah tinggi, taja na tarewa lokko ya, sappaki dottoro lebih makanja. Ternyata masalah malebbiku engka hadir, setelah sampai di rumah dibuka resep itu, ternyata ini jenderal ini berubah. Apa perubahan yang terjadi? Ngoto'na mecawai, melo jokka lo kantoro'e mecawai, lettu'i kantoro'na mecawai. Padahal selama ini dia tidak pernah seperti itu. Sampai akhirnya masalah malebbiku engka hadir, benar, sudah 1 bulan tidak pernah lagi kena tekanan darah tinggi. Makkutana lapong bene, makkeda jolo, "Pak, naga siseng ero resepna ero dottoro ero?" Mecawai. Makkeda resepna dottoro e, tidak boleh tidak tersenyum di bawah dari 200 kali 1 hari. Jadi 200 teri tersenyum dalam 1 hari. Ternyata benar itu mampu menurunkan, menyembuhkan tekanan darah tingginya. Jadi iya pale nako tori masussa pappeneddingnge, tori macipi atie, masalah malebbiku engka hadir, maka itu akan berdampak pada penyakit fisik dalam diri kita, terutama ero denre tekanan darah tinggi. Wettunna ubaca ero, gaga wengngerang to pengalamanku ku Dokter Budi. Jadi, saya kan maag kronis, Bu, maag kronis. Dena ka pabbura wewe situju. Jadi, ko tori loka Dokter Budi, sampai akhirnya beliau nasihatkan saya begini, mangingngi ni mita ka malo lisu napodangnga, makkeda jolo ndi utanaiki, berat stres ki. Jadi, upodangngi Dokter Budi makkeda, "Dok, apa iya tu naseng itu itella e maag, cedde'mi pengaruhna itu karena anre. Yang paling banyak itu adalah stres yang memicu asam lambung, maka maag kambuh." Jadi makkedaka, "Ai, masa tau bangsanaku, Dok, melo stres?" Makkeda Dokter Budi, "Degaga tau stres di, melo paui alena stres." Jolo taneko. Tette sia matinro ko wenni. Maka biasa pura pi massempajang subuh tau e, Dok, nappa matinro matakku. Magana ka makkoro, maka ai unawa-nawa maneng ero jama-jamakku. Tapi tania ero macci persoalan. Iyaro sedding mabbalutta ku laleng olotiku, ku lawengngerai maka dewa matinro maneng anggotaku, kamu pa ya de lawa tinro majjama. Iya kan? Akhirnya makkeda Dokter Budi, "Iyana tu ndi itella stres. Coba wurai alemu, aja mu stres. Palanya iya raga ke laleng atimmu ro." Maka saya kembali dan kemudian saya merenungi diri. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Ternyata ulena kendalikan iya ragagae, alhamdulillah, dena nengka melo stres. Sebab magi aku ke persoalan lo hadapi, dena mi pikiriki ladda iya lo sarakka meni aku Puang Allah Ta'ala. Idi je tu punna urusan. Agi-agi melo teppa-teppa yang iya melo tarima, makanya ko mangelo ka, tarima kana na Puang. Magi-magi tana na paccoba muputurungi ka, pasilawang laloi nasaba asagi. Masussa ko naturungki paccoba matana ko macipi atie. O ko manyamang moi nyawae, insyaallah la babbammi tu agagae. Jadi hadirin dirahmati Allah, ternyata benar. Dena na kalau rewa lo ko Dokter Budi sampai saat ini. Uppanna nakampu maku masalah malebbiku kadir, tappa rewa ma takkajennaki aleku, tapakkoro ka jolo, aga si ye. Dettosi gaga mengganjal oke laleng ati. Jadi upelajari ternyata idi iro bu penyakit mae, Bapak, aja lalo to maranaka, itu intinya. Aja ta stres. Poko maranaka kita tahangi menre mabbalutta ko atitta mancaji penyakit mah. Jadi ternyata itu menimbulkan penyakit fisik. Makanya torita panyamengi nyawata masalah malebbiku engka hadir. Aga pi tanra-tanrana to manyamekki nawae masalah malebbiku engka hadir. Tanra-tanrana to manyamekki nawae, fa'fu anhum wastaghfir lahum. Naddampengiwi tau tassalae ko alena, anrengnge nello addampengeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kan makko Nabitta. Sehingga wajar. Engka sahaba, yana tama masigi'e, tappa makkeda Nabitta, engka tau lise surugae. Itu ko tau lise suruga tu tau manyameng. Tama si masigi'e makkeda Nabitta tau lise surugae. Sahabat menjadi bingung. Aga je kira-kira keistimewaanna ya lapong tauwe? Ya no, bah, makkeda si Nabitta engka tau lise surugae. Maka sahabat meneliti, apa kira-kira yang menjadi keistimewaannya? We, mabbenni ku bolana ro denre lapong tau. Napelajari, detto ji gaga istimewa, detto na moto massempajang penni, detto na mappuasa kosso, sempajanna biasa-biasa, sikkiri'na biasa-biasa. Magi pale nengka makkeda Nabitta lise suruga, de nulle perrangi natanai. Makkeda tabe sulessureng. Iyaro Nabitta, kasiagani wengkalinga ko tama ko masigi itu ri makkeda Nabitta lise suruga, aga kira-kira rahasiana? Makkeda denre iya lapole tanaiye, makkeda iyaro ya sulessureng engka amala, engka amala lo pogau. Dena lennye paringerrakku matinro kuwenni. Narekko de nengka upasagenai manengngi atikku, upasagenai atikku, waddampengi manengngi sininna purae tassala ri aleku. Anrengnge wellau doangengngi adecengenna, sarekkuammengngi iwala e tassalanna nasaba deceng mega pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi tulle moga, Bu. Betto to ritaputa ya ko engka tau pura tassala ko idi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nomoro siddi paramata-mata tappana tauwe nyamakkini nawae masalah malabbiku engka hadir. Yang kedua, paramata-mata tappana rupa tauwe iyanaritu tau iya engkae macca mappakatuna ale. Iyatu idi rupa tauwe tungke-tungke tassiddi tau, engka maneng tu kelebihan iwerekki ko ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkana kelebihan iwerekki ri sesena Puang Allah Ta'ala, biasa idi, dena biasa to takkalupa. Yangka ero kelebihangnge adalah appunnatta. De nengka tamelo mangerti makkeda ero kelebihangnge anugerah pole ko Puang Allah Ta'ala lao ri seseta. Sehingga dengan kelebihan itu biasaki mancaji ujub, biasaki nabolai puji ale, biasaki mancaji sombong. Ipandang enteng maneng tauwe masalah malebbiku engka hadir. Aja lalo tapusipa i sipae. Iyaro pangulutta Nabi Musa isuroi ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Oh Musa, okkonnoko matu pole ko Bukit Tursina," nasaba ero pangulutta Nabi Musa ko melo massumpajang, menre ko Bukit Tursina. "Okkonnoko Musa pole ko Bukit Tursina, sapparengnga siddi mo tau iya engkae muasengngi alemu lebih makanja daripada alena." Pangulutta Nabi Musa makkeda laleng atinna, "We Puakku, naiya je nabi suro topa e. De tanna makkaka mancaji nabi manrengngi suro seandainya kamu pa tau lebih makanja daripada iya." Maka turunlah Nabiullah Musa alaihissalam. Iyaro wettunna nonno pangulutta Nabi Musa, tungke-tungke tassiddi rupa tau iya engkana wasiruntu napakanjaki tangngana. We, ternyata naruntui makkedae iyaro to nawa siruntu engka kelebihanna ibandingkan sibawa alena. Penasaran pangulutta Nabi Musa makkedae nappa ji 10 tauwe. Meka tama pasae. Maka masuklah dia di tengah keramaian pasar. Tau ega, natangnga maneng tassiddi siddi tau masalah malebbiku engka hadir, dan dia mendapatkan bahwa ternyata iyaro lapong tau engka maneng kelebihanna ibandingkan sibawa alena. Nappai sadar pangulutta Nabi Musa makkeda, "Tania aja pile perintah magampangi perintahna Puang." Maka dia penasaran. Taniana bawa okko rupa tauwe, olokoloe, tamai ko alae. Natangnga taciddi olokoloe, ternyata amo olokoloe engka to kelebihanna ibandingkan alena. Natangnga aju kajungnge makkumato, aju kajungnge engka to kelebihanna ibandingkan alena pangulutta Nabi Musa. Maka kembalilah dia dalam keadaan lesu tanpa semangat. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Musa, kegani usurakko e?" Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Addampengi maraja ka Puang. Ternyata waseng magampa-gampa rupa surotta, liwa pale watanna. Tungke-tungke rupa tauwe iya engkae wewa siruntu, siduppa uparessa madeceng, ternyata ulolongengi makkedae sininna rupa tauwe engka maneng kelebihanna ibandingkan aleku. Tania ba rupa tau Puang, amo olokoloe, amo aju kajungnge, ulolongengi makkedae engka maneng kelebihanna alena ibandingkan aleku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, cennengngi engkamu, namo siddimi tau, amo siddimi tau mubawa ri oloku, nainappa mujello alemu lebbi makanja daripada alena, majeppu wallegga yasemmu pole ko daftarna anabingengnge anrengnge suroi." Iyatu mancaji persoalan, Pak. De itu nengka tapaui makkeda makanja muka naiko. Tetapi ko tabandingkangngi aleta sibawa tauwe maderri metto atie, macca muka naiko. Mega moi sumpajakku naiko. Matanre moi paddissengekku naiko. Sogi muka naiko. Inilah ujub, puji ale. Dan penyakit ini sangat samar dan merupakan penyakit hati yang sangat berbahaya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wakketaurengngi ri sesena ummakku, rigau engkana natettanni pegau dosa, de'na napogau pogau dosa, nekia engka tabbuang lao ri sesena dosa marajae. Makkutana sahabat e makkeda, "Kegae na surona Allah Ta'ala?" Makkeda surona Allah Ta'ala, "Iyanaritu itella'e ujub, puji ale." Masallam malebbiku engka hadir. Nasaba magai, okkoni puji alewe, wedding jaji makkaccio lasa ati yang kedua, yaitu riya, melo layacang. Okkoni puji alewe, wedding jaji maccinrola lasa ati yang ketiga, yaitu sombong, takabboro. Masallam malebbiku engka hadir. Alena mani bawang naseng jago, alena mani bawang naseng macca, alena mani bawang naseng selleng, kapere maneng tau. Hati-hati ki, Bapak Ibu sekalian. Azazil, 40.000 taung dalam riwayat, massompa ko Puang Allah Ta'ala, ipatarakkai onrona sederajat dengan malaikat. Magi nengka wettunna layuji, ipancaji pangulutta Nabi Adam. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaika. Ero pangulutta Nabi Adam, wettunna melo naletes okko yolona malaika sibawa Azazil, pura memanni ko Puang Allah Ta'ala ipagguru asenna-asenna sininna gagae. Tapi malaika de naipagguru, Azazil de naipagguru. Sehingga okko makkutana Puang Allah Ta'ala makkeda aga asenna malaikae, makkeda malaika de wissengngi Puang, Azazil aga asenna de wissengngi Puang, Adam aga asenna, remo Puang. Okko makkutana si Puang Allah Ta'ala, Azazil aga asenna de wissengngi Puang, malaika aga asenna de wissengngi Puang, Adam aga asenna, itu air gelas Puang. Magana karena pura memang ipagguru. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sujukko. Sujukko malaika anrengnge Azazil okko Adam." Maka sujudlah malaikat. Tetapi Azazil de namelo sujud. Mapprotesi makkeda, "Puang, Adam mupancaji pole ko tanae, onrong kaminang mariawa ipeja-peja. Naikia iya mupancajika pole ri apie, engka topa tajakku, saya punya cahaya. Lebih makessinga daripada Adam." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Azazil, karena kesombonganmu, makkukkui upanoi derajatmu pole derajat matanre sederajat dengan malaikat, dan kemudian sekarang engkau menjadi iblis." Jadi, Bapak, pada perlu kita kejenna iya. Makkeda ternyata ero ettata ero makkasiwiang, jaji sumpajang pennie, jaji sikiri'e, jaji puasae, lancar apalang Korangnge. Tetapi itu belum menjadi jaminan makkeda engkaki wedding burai lasa kesombongan ke lalenna atitta. Tidak menjadi jaminan. Ya de metto talai sara paressa iyaro gagae, to riparessa iyaro gagae, maka itu akan semakin menjadi-jadi. Wedding jaji tattamba kasiwiatta, tattamba apalang Koratta, tattamba accata. Bukannya kesombongan itu menjadi runtuh dalam dirita, naikia kesombongan itu akan menjadi tebal dalam dirita. Masalah malebbiku engka hadir. De talolongengi derajat matanre. Pasti napabuangi Puang Allah Ta'ala pada kisana Azazil mancaji iblis. Masalah malebbiku engka hadir. La yadkhulul jannah, de namuttama ri lalenna suruga, man kana fi qalbi, nigi-nigi engka ri lalenna atinna, mithqala dzarratin min kibr, namu sibiji kama-kama mitellai kesombongan, de tatama suruga. Makkukkue, aja na sibiji kama-kama, pada kapa pajaguru. Okkoi paressa ale, makanya ero agaga to rigiliki paressa aleta. Iya makanya umma selleng malebbiku engka hadir, akko engka kalebihan yappunnai pammasena Puang Allah Ta'ala, iya makanja pena malisekki pada asewe, pena cuku, yarega ipusipa isipa'na wae, maccolo pole ri matanre, lo ri mariawae, na mega gunana. Iyanatu, Pak, pada parellu iparessa suju'e. Nasaba magai, iyatu suju'e, iyanatu kedo-kedona appakatuna ale, penghambaan. Okko ri sesena sumpajangnge, okko makanjai suju'na tauwe, insya Allah, tori mabela itu atinna pole ko tellai kesombongan, umma selleng malebbiku engka hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, mabessa mabbere. Itellae tau sogi, engka tau sogi waramparang kasiasi penedding. Iyana tau makengngewe makeddi, masekke. Magai, nasaba iyaro dalam perhitunganna alena, iyaro waramparanna narekko nabbereangngi, nassumbangangngi, kurangngi. Iya. Makanya sogi waramparang nekke kasiasi penedding. Akhirnya apa yang terjadi? Dena melo genna iyaro denre pappenyamenna. Maka dia tidak pernah bersyukur. Nah, karena de nangka nasyukur, umma selleng malebbiku engka hadir, akhirnya apa yang dia miliki de nangka nanyameng-nyamengi. Nasaba magai, iyami tori nasappa pekko carana pakengke anu degagae, nallupai manyameng-nyamengi anu engkae. Biasa meki, Bu, lolongeng kenyataan, okko rite bolana maka loppo. Tottama laleng bolana, ba engka manenni je, engkani AC we, tottama kamara engkani kasoro tellu lanti, timpa kulkas, engka manenni buah-buahangnge, anre-anre we. Tetapi na depa natattimpa siangnge, jokkani lao makkalawang. Iyapa narewa ko tette 12 wenni. Lattu pa matinro bolana. Sementara ko bolana engka pembantu. Niga namanyameng-nyameng ero anre-anre lunrae pembantue. Niga namanyameng-nyameng ero kasoro tellu lanti e pembantue. De nengka nanyameng-nyameng alena nasaba iya mero torina sappa pekko carana pakengke anu degagae. De nengka namelo manyameng-nyamengi anu engkae. Akhirnya apa? Orang seperti ini de napeneddingi nyameng-nyamenna atuo-tuongenna. Yang kedua, engka tau sogi, masalah malebbiku engkae hadir, sogi penedding, namua kasiasi waramparang. Inilah orang yang besar rasa syukurnya kepada Allah. Amo cedde'mi, engka to maladde nasukkuruki, masalah malebbiku engkae hadir. Nassabari agi-agi werengnge ko Puang Allah Ta'ala, napeneddingi maneng nyamenna. Nasaba iya itu tella e nyameng, tania tu ko pakkitai monro, okko atie. Jaji, engka tukang beca, puru laddani kasi maccanne roda becakna de galurenna, napaleppangi becakna ko yolona bolana siddi to sogi, bola tellu tingka, tapi engka rekeng koro aju-kaju yolona, napaleppangi becakna, na nappa tama sanre-sanre tassoro ku laleng becakna. Cenga lo yase, naruntu lapong to sogi mappaccandu, minung kopi, makkedai lapong pabbeca, "We, nyamenna je lawita to sogi e. Mappaccandu makkopi, engka muki kasi ditirini pusa e, depa je gaga poleangnge, maliwaseng toni." Maka berhayalah tukang beca ini menjadi orang kaya sampai tertidur okko lalenna becakna. Ternyata lapong to sogi yase cukup to lo yawa. Makkeda, "We, nyamenna je pabbeca e. Melona matinro-matinro ni. Engkana iya kasolo tallu lanti na wonroi liwu de na matinro matakku." Mage de na matinro matanna, tori nawai inrenna. Jaji idi majattu biasa makkeda manyameng, belum tentu ro tau manyamenna. Makanya makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau taro pappenyamengnge ko matanna, majeppu itu pappenyamengnge appunnana maneng mi tau, dega pappenyamenna alena. Terri makkeda bawang, "Nyamenna lawita yani, nyamenna lawita yani." Uppatta pi makkeda manyameng tokka iya. Sehingga napasengngi anre gurutta makkeda, "Taro lale pappenyamengnge ko atimmu, pekko carana pakengke asukkurukengnge." Masalah malebbiku engkae hadir. Sukkuruki. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji makkukue mapparingerrang maiya. Makkeda adanna anre gurutta, iyatu waramparangnge tellumi anyameng-nyamengi. Yanrewe, ipakewe, sibawa yassumbangengnge. Iyatu la yanrewe, makanya anre memenni tapujie. Naekia tajeppui, makkeda iyatu tanrewe, okko dena lao juku, lao tai. Engka si lao juku, mateki baja sangadie, nanre tana, nanre alati, masalah malebbiku engkae hadir. Tapake memenni tapakewe. Alli menni pakeang makanja, tapi amo maga kanja'na pakeatta buruk to. Iyani matu pakeang tapake tama ri lalenna calon lirikna kibburue, iyanaritu kacipute. Iyamiro? Sehingga yang ketiga, masalah malebbiku engkae hadir, yang nyameng-nyamengi mannennungeng lino ahera, iyanaritu warampara yang engkae yassidekkang, yassumbangeng, masalah malebbiku engkae hadir. Jaji aja tasekkekeng itu waramparangnge. Okko weddingngi engka tassumbangeng, tassumbangeng, masalah malebbiku engkae. Nasaba iyamitu tanyameng-nyamengi, iyami nakkeguna waramparangnge ko tuoki, okko mateki.